Haˉ loˬ, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi G'uiˬsha piˇ laˇ peuˬ ve pa taw, G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ ha hpu nawˬ ngaˬ hui geh chehˇ leh, shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ piˇ-oˆ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2023 hk'awꞈ February pa 11 nyi, shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi, faˆ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 12 ka nehˉ 1 leh 5. Awˬ yanˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo hkunˉ hawˉ hkanˇ Heˍroˆ lehˬ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpaˍ htaꞈ g'aˇ hteꞈ fawˉ mehˍ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ, Yoˇhanˬ ve awˬ viˉ paˍ Yaˍkoˆ htaꞈ aˉ htaw chaw pehˍ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ Yuˇdaꞈ chaw hui nyi ma cawˇ ve htaꞈ yawˇ g'a mawˬ htaˇ, Peˍtruˆ htaꞈ htawˇ hpeh yuˬ ve yoˬ. Awˬ yanˇ oˇ ve lehˬ, hkaoˍmonˇ awˬ hk'aw lo diˇ maˇ keu ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Peˍtruˆ htaꞈ hpeh yuˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, htawnˍ hk'aw keu leh yawˇ htaꞈ shaw tuˬ ve maꞈ yaˇ 16 g'aˇ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ piˇ ve yoˬ. Paˍsaˍhkaˍ pawehˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ hehꞈ, chaw chi ma ve mehˆ g'uˇ suhˍ Peˍtruˆ htaꞈ yuˬ tawˆ la tuˬ yawˇ dawˇ taˍ ve yoˬ. Hk'e te leh, Peˍtruˆ htawnˍ hk'aw lo g'a chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lehˬ, yawˇ awˬ pon G'uiˬsha geh g'aˇ hteꞈ bon lawˬ chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na yonˍ-oꞈ. Miˬguiˬ hk'oˆ chaw yaˇ htaꞈ hoˆ zuhˇ g'a jaˇ ve, chaw 100 g'aˇ ve caˇ lanˇ htaꞈ bvuhꞈ tawˆ taˍ ve liꞈ teˇ k'oˆ g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ hkuiˉ puiˍ naˍ baꞈ teˇ lehˬ, Hpaˇshiˆ hk'aw lo ve Moˍhaˍmehˆ hpehꞈ leh, nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ lehˬ, scientist cuˇ yiˍ cawˬ paˍ Isaac Newton hpehꞈ ve yoˬ. Shehˆ g'aˇ teˇ g'aˇ lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ oˉ k'oˍ pui ve awˬ liˇ awˬ hk'aw lo chaw shehˆ g'aˇ k'o teˇ g'aˇ lehˬ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw Hkriꞈ yaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ, Hkriꞈ yaˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ, Yeˍsuˆ meh aˬ htoꞈ ma pa taw naˍ baꞈ teˇ ve chehˇ kuiˬ lo maˇ teh teh te leh naˍ baꞈ shehˆ ve chehˇ kuiˬ lo g'a gaˬ ve le tehꞈ k'oˆ leh, liꞈ bvuhꞈ paˍ chi k'awꞈ hto ve teˇ yanˇ htaˇ, Moˍhaˍmehˆ ve hkawˇ htaꞈ Hpaˇshiˆ awˬ moˍ yaˇ hk'a peu-eˬ lehˬ hk'a dehꞈ na yuˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ ve hkawˇ htaꞈ yuˬ law k'o, Hkriꞈ yaˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ hk'a dehꞈ maˇ na yuˬ law. Teˇ ceuˬ k'o, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ chi teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ ve teˇ hpaˍ i jaˇ ve yoˬ. Chi pa taw yawˇ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ naˍ baꞈ shehˆ chehˇ kuiˬ lo g'a teh ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ dawˇ haˍ lawꞈ lawꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ ve k'oˆ ve chi, teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo shiˉ nyi teˇ nyi bon yehˬ hk'aw lo maˇ heˆ mehˍ. Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ ve lehˬ, shiˉ peuˍ teˇ nyi te leh hkawꞈ nyi awˬ kaˍ lo cawˬ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ ve lehˬ, bon yehˬ hk'aw chehˇ a htaˇ teˇ hkui maˇ heˆ mehˍ. Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ leh nawˬ ve kanˉ te kuiˬ, nawˬ ve hpu shi ca kuiˬ, nawˬ kuiˬ nyi naˍ baˆ shawehˇ te, nawˬ ve kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ hkawˇ k'o lehˆ toˆ a shaꞈ teꞈ ve, nawˬ awˬ to a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ nawˬ g'a hpeuꞈ maˍ piˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ chi awˬ tehˬ awˬ na ve a shu yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ chehˇ kuiˬ piˇ ve i jaˇ law. Tawˇ pa haˉ g'a k'oˆ ve k'o, chehˇ haˍ naˍ gawˬ la ve k'o, G'uiˬsha geh bon lawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha geh bon lawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve yoˬ k'oˆ ve aꞈ kehˉ awˬ hkuiˉ puiˍ htaꞈ maˇ teh le. Naˆ tsuhˇ shaˍ laꞈ g'oˍ chi a shu shiˍ le. Naˆ tsuhˇ hk'aˬ ve teˇ ceuˬ ciˉ daꞈ le. Naˆ tsuhˇ yehˬ hk'aˬ teˇ yehˬ hk'e k'o na-e cawˇ le k'oˆ ve chi awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve, na laˇ k'o, hk'aˬ g'a ca gu tuˬ le, mvuhˇ ciˇ tuˬ k'ai tuˬ laˇ, Yangon k'ai tuˬ laˇ, Mandalay k'ai tuˬ laˇ naˉ, ngaˬ hui Htaiˇ miˬ chehˇ ve teˇ hpaˍ k'o, ciˇ hehˇ ceh hpehꞈ aw laˇ, ciˇ mehˍ g'a k'ai tuˬ ve laˇ, maˇ heˆ k'o Kuˉ hteꞈ g'a ca gu tuˬ laˇ, maˇ heˆ k'o Singapore g'a ca gu tuˬ ve laˇ, maˇ heˆ k'o awˬ laˇ shiˍ awˬ k'awꞈ pa tuˬ pa taw oˇ India Kaˇlaˇ naˆ mvuhˇmiˬ lo g'a k'ai tuˬ ve laˇ k'oˆ leh, na laˇ k'o hk'aˬ leh hk'aˬ kaˬ lo daꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ chaw yaˇ chi awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve, bon awˬ k'awꞈ lawˬ tcuh ve shaˍ laꞈ geh na-e tuˬ awˬ pon bon lawˬ laˇ k'oˆ leh bon lawˬ ve, bon lawˬ leh G'uiˬsha te laˇ ve htaꞈ k'o maˇ k'awꞈ yonˍ leh a shu yawˇ te gaˇ ve hk'e k'awꞈ te k'ai ve kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve. Shaˍ laꞈ g'oˍ teˇ hpaˍ nawˬ ve naˬ kuiˬ chi gu tuˬ ve a naˍ maˇ cawˬ, gu tuˬ ve naˆ tsuhˇ maˇ cawˬ. Nawˬ ve a naˍ chi gu na-e tuˬ ve naˆ tsuhˇ maˇ cawˬ k'oˆ laˇ k'o, chaw yaˇ chi nyi ma luˬ leh ce k'ai puiˉ ve, G'uiˬsha geh bon lawˬ a ve kaꞈ leˇ ve yoˬ. Chi ve lehˬ, teˇ nyi le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a hpuˇ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw, ngaˬ hui geh teˇ geh G'uiˬsha teꞈ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ maˇ hpeuꞈ maˍ piˇ g'a ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hteˇ k'o k'o, teˇ nyi le a shaꞈ teꞈ ve leh kanˉ te ve G'uiˬsha maˇ caˉ daꞈ k'oˆ ve, teˇ nyi pon teˇ nyi g'aˇ ga caˇ ve, Htaiˇ miˬ chaw k'o kawˇ shaˉ te caˇ ve, hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ lo kanˉ ca te caˇ ve laˇ, aˉ vaˬ mvuhˇmiˬ lo pfuhˇ chaw chaweh ve laˇ, tcuhˉ k'ai miˬ hk'aw te ve laˇ, taꞈ shu mvuhˇmiˬ lo g'aˇ ga caˇ ve, ngaˬ hui ve kanˉ te kuiˬ chi ve leh G'uiˬsha maˇ caˉ daꞈ tehꞈ ngaˬ hui dawˇ chehˇ ve, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ, awˬ bon naꞈ laˇ k'oˆ leh ngaˬ hui ve kanˉ te kuiˬ chi awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ kuˬ keu chehˇ aw laˇ le. Nawˬ kanˉ te kuiˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ hk'a dehꞈ hpeuꞈ mawˬ chehˇ-aw laˇ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ chi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'a kaˇ chehˇ kaꞈ na yuˬ tuˬ ve awˬ g'aˇ nuˇ jaˇ ve. Tawˇ pa haˉ g'a k'o, ngaˬ hui ma mvuhˇmiˬ hk'oˆ lo naˉ, bon yehˬ lo k'ai leh G'uiˬsha geh G'uiˬsha ve hpu tanˇ keu tuˬ awˬ pon, bon tehˉ hk'aw lo pehꞈ shaˍ ngaˇ hinˉ ve teˇ k'uˉ yuˬ tawˆ leh hpu tanˇ keu tuˬ awˬ pon law k'o, hto ngaˇ hinˉ hinˉ awˬ taˇ keu ni teˇ hinˉ keu-e maˇ jaˇ. Teˇ meunˍ yuˬ tawˆ leh keu, hto teˇ meunˍ meunˍ awˬ taˇ keu-e ni teˇ hinˉ keu-e maˇ jaˇ. Oˇ hk'e te dawˇ leh, tcuh hk'aw k'awꞈ k'ai leh ca vuiˬ caˇ yoˬ te k'o, po htoˇ ngaˇ hinˉ tiˉ hk'aˬ hk'e te lawꞈ-o, po htoˇ teˇ meunˍ tiˉ hk'aˬ hk'e te lawꞈ-o. G'uiˬsha htaꞈ te piˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo a ciˉ te piˇ kaꞈ po htoˇ maˇ jaˇ k'o maˇ te piˇ gaˇ-o ve. A shu yawˇ hk'aw yawˇ te gaˇ kuiˬ k'o, chi ma tiˉ hk'aˬ hk'e te yehˇ laˬ-oˬ. Dawˇ a nyi le, ngaˬ hui Htaiˇ miˬ chehˇ ve cawˬ k'o Htaiˇ hpu yehˇ ve, aˉ vaˬ mvuhˇmiˬ leh Htaiˇ paˍ miˬ chehˇ k'o Htaiˇ paˍ hpu yehˇ ve le. Htaiˇ paˍ hpu teˇ htehꞈ nyiˇ htehꞈ, teˇ htehꞈ nyiˇ htehꞈ maˇ keu hpu taˇ keu k'o teˇ cawꞈ nyiˇ cawꞈ ehꞈ keu naˍ maˇ shiˍ awˬ yaweh le. G'uiˬsha piˇ ve maˇ jaˇ-oˬ laˇ. Nawˬ Htaiˇ paˍ miˬ chaw nawˬ teˇ hawˉ vuiˬ ve, nawˬ chi hk'e oˇ hk'e vuiˬ yehˇ ve k'o, teˇ ha, ngaˇ ha, teˇ hinˉ, awˬ kaˍ awˬ nu ve caꞈ vuiˬ k'o nawˬ teˇ vaˬ kaꞈ maˇ lawꞈ, teˇ chi vaˬ kaꞈ maˇ lawꞈ. Htaiˇ miˬ chaw chehˇ k'o ngaˬ hui hpu taˇ keu k'o ngaˬ Htaiˇ miˬ lo k'ai leh teˇ pawˆ hpu taˇ keu ve awˬ lawn maˍ piˇ htaˇ, G'uiˬsha k'oˆ ve laꞈ sha paˉ te ve kanˉ laꞈ mehˍ paˉ taˇ shiˍ tcuh k'oˆ ve mehˍ. Hpu taˇ keu k'o awˬ hkawˇ taˇ tawˆ tcuh k'oˆ piˇ ve le. Awˬ lawn k'o Htaiˇ miˬ chaw hpu awˬ moˇ yehˇ ve law le. Teˇ baꞈ ve cawˬ ve, ngaˇ baꞈ ve cawˬ ve, teˇ chi baꞈ ve cawˬ ve k'o, hpa maˇ heˆ leh awˬ hk'aw leh hkehˇ hpu k'oˍ hpawehˇ ve hk'e le yuˬ leh laˬ k'o lehˬ, keu piˇ k'o lehˬ kaˇ laˇ leuˆ k'ai ve yoˬ. Awˬ hkawˇ taˇ tawˆ tcuh k'oˆ ve. Chi pa taw po tehˉ hk'awꞈ hk'a leh teˇ chi ve keu a laˇ, nyiˇ chi ve keu a laˇ, ngaˇ chi ve keu a laˇ, nyiˇ ve teˇ ha ve keu nawˬ keu a hpehꞈ la, hpuiˇ ve ngaˇ ha ve keu a hpehꞈ la, mehˆ kehˬ lonˉ hpuiˇ ve nawˬ keu maˇ hpehꞈ leh laˇ. G'uiˬsha ve hpu taˇ keu kuiˬ awˬ hk'aw lo k'o, chi ma ma taˇ keu k'oˆ ve, tcuh huˉ e ve yoˬ law k'o, chi maˇ e ve awˬ hk'aˬ hk'e te lawꞈ-o k'oˆ chehˇ ve. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw, G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve, G'uiˬsha hkawˇ na kuiˬ hk'aw, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw လက်တွေ့ maˇ k'oˆ k'o လက်တွေ့ practice, practical a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha meh nawˬ geh chehˇ laˇ maˇ chehˇ laˇ k'oˆ ve chi shiˍ hpehꞈ ve. Bon yehˬ lo k'ai ve, bon lawˬ ve awˬ yanˇ, vaiˇ jaˇ-oˬ ve teˇ naˍ riˍ, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o nyiˇ naˍ riˍ mvuh ve, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o teˇ naˍ riˍ hkawehˇ mvuh ve, shinˉ nyi bon lawˬ e ve, bon lawˬ ve awˬ yanˇ mvuh jaˇ chi teˇ shiˉ, ngaˬ hui maˇ miˬ k'o ngaˬ hui teˇ chi naˍ riˍ ma ve teˇ chi naˍ riˍ hkawehˇ lawˬ leh teˇ chi nyiˇ naˍ riˍ hpehˇ ve, teˇ pawˆ mawˇ ve teˇ chi nyiˇ naˍ riˍ maˇ gaˬ shiˍ kaꞈ hpehˇ ve, hto shaˍ laꞈ chi bon maˍ ve zuhˬ jaˇ naˍ riˍ teˇ hkawehˇ awˬ lonˉ k'ai awˬ chi ngaˇ miˬ niꞈ kaꞈ k'ai-oˬ k'oˆ ve, bon lawˬ ve awˬ yanˇ teˇ naˍ riˍ hkawehˇ awˬ hk'aw lo ceh kaꞈ ngaˬ hui awˬ yanˇ mvuh jaˇ tehꞈ dawˇ ve, ngaˬ hui guiˇ toˆ ve k'o shehˍ k'aw hkuiˇ gaˬ-oˬ kaꞈ, yawˬ ve maˇ peuˬ sheˍ. G'uiˬsha geh k'ai k'o teˇ naˍ riˍ kaꞈ mvuh jaˇ tehꞈ dawˇ chehˇ ve hk'aˬ le G'uiˬsha ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ pon ngaˬ hui awˬ hpfuhˇ teh ve hk'aw kaꞈ le le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ laˇ tuˬ awˬ g'aˇ piˇ laˇ tuˬ k'oˆ piˇ k'o, tawˇ yaw tuˬ ca maˇ g'a hk'aˬ hk'e g'a taˍ tuˬ hehˉ, hk'aˬ hk'e g'a taˍ k'oˆ tuˬ hehˉ. Hto chaw mehˆ g'uˇ suhˍ lo tawˇ yaw tawˇ yaw tuˬ ve a yaw haˆ tehꞈ yoˬ, Liꞈ hpu a cuˇ leh hk'aˬ hk'e g'a k'oˆ tuˬ hehˉ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yaw kuiˬ awˬ hk'aw awˬ hkuiˉ puiˍ g'a caˇ maˇ k'oˆ miˬ g'a maˇ shiˍ sheˍ ve chaw teˇ hpaˍ ceh, oˇ hk'aˇ ciˇ pehˍ meuˇ leh daꞈ hk'o te kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ shu awˬ lawn k'oˆ kuiˬ awˬ hk'aw k'oˆ leh kaꞈ maˇ peuˬ, chi hpaˇ k'o chi hk'e ceˇ, oˇ hk'e ceˇ, chi ma k'o chi hk'e, oˇ hk'e ceˇ, teˇ haˉ teˇ g'aˇ tiˉ k'oˆ kaꞈ maˇ peuˬ. Shu ve awˬ lawn k'oˆ kuiˬ awˬ hk'aw, G'uiˬsha ve awˬ lawn k'oˆ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'oˆ tuˬ g'a maˇ cawˬ. Hk'aˬ le G'uiˬsha nawˬ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ lawn maˇ awˬ lawn cawˬ maˇ jaˇ mehˍ. Awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ, ngaˬ hui ve a shaꞈ awˬ tehˬ awˬ na teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo chehˇ laˇ maˇ chehˇ laˇ k'oˆ ve chi tehˆ nyi tuˬ chi hk'a biˇ cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na yonˍ k'oˆ ve chaw, teˇ nyi le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ geh ngaˬ geh nawˬ ve kanˉ te kuiˬ ngaˬ kanˉ te kuiˬ k'o G'uiˬsha chehˇ ve tehꞈ hkanˍ yuˬ tcuh gaˇ ve. Paw leˬ lawˇ paˇ teˇ hpaˍ k'o ngaˬ geh G'uiˬsha chehˇ ve, shu ceˬ teˇ hpaˍ k'o shu ceˬ teˇ kuiˬ G'uiˬsha chehˇ ve hk'a dehꞈ nawˇ taꞈ. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ k'o maˇ hpeuꞈ maˍ piˇ g'a ceh k'o ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve chi teꞈ chiˉ tcuhˉ kuiˬ maˇ cawˬ. Awˬ lawn shehˆ maˬ g'a mawˬ ve le, awˬ lawn peu te law tiˉ k'o yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve Liꞈ hpu liꞈ, tcuh yaˇ leh ka naˉ teˇ chi nyiˇ ka naˉ te tehꞈ teˇ chi hkawꞈ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ geh lo daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu yaꞈ la ve kanˇ paˆ g'a leh Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo chi leh bon g'aˇ hteꞈ maˍ ve awˬ yanˇ, Hkriꞈ yaˇ g'aˇ hteꞈ maˇ la ve pa taw, htoꞈ ma hpehꞈ la le. Ciˍ yaꞈ fawˉ mehˍ ve kaꞈ awˬ meuˇ meuˇ te hehˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ, Gaˍliˍlehˇ mvuhˇmiˬ teˇ taw maˇ k'o jawˇmawˇ Heˍroˆ chi htoꞈ ma te le k'o, Yaˍkoˆ, Yoˇhanˬ ve venˇ paˍ Yaˍkoˆ hpeh te leh aˉ htawˇ chaw pehˍ piˇ ve ceh. A lo Yuˇdaꞈ chaw dawˇ cawˇ suh yoˬ, Naˍzaˍrehˆ chaw Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh g'aꞈ ve chaw chi hk'e te cawˇ ve tehꞈ k'oˆ htaˇ, Heˍroˆ nyi ma k'awꞈ uiˍ la ve teˇ pawˆ Peˍtruˆ k'awꞈ hpeh shiˍ ve, hpeh leh k'awꞈ htawnˍ hk'aw lo haꞈ shaˉ tcuh ve, Shaw paˍ kaꞈ 16 hkawꞈ kaꞈ hk'a dehꞈ cawˬ ve, hk'a dehꞈ shaw tcuh a ve naˉ, tawˆ e la dawˇ leh hk'a dehꞈ keu kawꞈ laꞈ k'awꞈ hk'a dehꞈ keu leh shaw kaꞈ hk'a dehꞈ shaw tcuh a ve. Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ teꞈ chiˉ te maˇ g'a, a htoꞈ ma te le, G'uiˬsha awˬ ga laˇ-oˆ, G'uiˬsha awˬ ga laˇ-oˆ. G'uiˬsha awˬ Peˍtruˆ hpeh keu a ve chi, Heˍroˆ laꞈ sheh hk'aw laˇ taw chaw pehˍ ve htaꞈ maˇ g'a tuˬ nawˬ htaiˍ hk'awꞈ laˇ-oˆ. G'uiˬsha geh bon lawˬ ve, chi hk'e te lawˬ ve htaꞈ pa taw G'uiˬsha chi yawˇ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ g'aˇ htaꞈ cuˇ leh taˇ hkui htaˇ Peˍtruˆ htaꞈ ca nawˬ ve, yaꞈ ve tuꞈ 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 k'oˆ piˇ ve, yawˇ hkui kawꞈ laꞈ k'awꞈ cawˬ k'ehˆ ve, awˬ paˇ awˬ k'o yawˇ shaw paˍ teˇ hpaˍ cawˬ ve teˇ hpaˍ k'awꞈ k'awꞈ shiˍ tawˆ la ve, htawnˍ yehˬ miˉ hoˆ a ve, htawnˍ yehˬ miˉ hoˆ ve hk'a te hpanˍ tawˆ la ve, yehˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te hpanˍ tawˆ la ve, shaˉ naˉ yehˬ awˬ hk'aw lo htawnˍ hk'aw lo hk'e te k'awꞈ hpanˍ tawˆ la leh, awˬ baˬ lo gaˬ htaˇ hk'awꞈ k'ai tuˬ ca dawˇ nyi maˇ g'a. Yoˇhanˬ awˬ e, Yoˇhanˬ Maˍkuˆ ve awˬ e Maˍriˆ ve yehˬ hk'aw lo k'ai k'o, oˇ kaˬ lo Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hpawnˬ hpoˆ leh Peˍtruˆ awˬ pon bon lawˬ chehˇ ve pa taw, Peˍtruˆ oˇ kaˬ lo k'ai leh yehˬ miˉ ca htawˇ e ve. Oˇ kaˬ lo Fiˉbeˍ meh ve yaˇ miˇ ehˉ teˇ g'aˇ chi awˬ hk'awꞈ k'oˆ ve te k'ehˉ nyi leh, Peˍtruˆ law, Peˍtruˆ law k'oˆ ve, awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Peˍtruˆ g'a ponˬ tuˬ awˬ pon bon lawˬ chehˇ ve chaw chi ma, nawˬ chaw g'uˇ yoˬ. Peˍtruˆ ve awˬ ha hpu naˍ maˇ sheˍ, Peˍtruˆ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ naˍ maˇ sheˍ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ yaˇ miˇ ehˉ Fiˉbeˍ k'oˆ ve chi, maˇ heˆ k'oˆ ma, Peˍtruˆ yoˬ k'oˆ ma k'oˆ ve, nawˬ chaw g'uˇ yoˬ k'oˆ ve. Awˬ tehˬ awˬ na Peˍtruˆ kaꞈ yehˬ miˉ g'aˇ hteꞈ htawˆ ve, htawˆ ve pa taw yehˬ miˉ hpaw piˇ a htaˇ, awˬ tehˬ awˬ na Peˍtruˆ lawˬ. Peˍtruˆ htaꞈ jawˇmawˇ Heˍroˆ hpeh keu a ve pa taw, G'uiˬsha-oˬ, Peˍtruˆ htaꞈ htawnˍ hk'aw lo ponˬ laˇ tuˬ ha k'aˉ law k'oˆ leh, chaw teˇ geh hpawnˬ hpoˆ leh bon g'aˇ hteꞈ lawˬ ve ceˇ. Bon g'aˇ hteꞈ lawˬ ve a htoꞈ ma awˬ pon lo Peˍtruˆ g'a ponˬ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve. Lawˬ ve pa taw G'uiˬsha htaꞈ k'awꞈ ponˬ tcuh laˇ leh Peˍtruˆ k'awꞈ tawˆ la leh kaꞈ Peˍtruˆ tawˆ la la k'oˆ ve, nawˬ chaw g'uˇ yoˬ k'oˆ ve, bon awˬ lawˬ ve maˇ yonˍ. Bon awˬ lawˬ ve maˇ yonˍ, bon awˬ lawˬ ve hpehꞈ la tuˬ tehꞈ maˇ dawˇ. Chi hk'e le ve awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ cawˬ ve, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ hk'aw lo kaꞈ cawˬ chehˇ ve, bon awˬ lawˬ chehˇ ve, chi hk'e chi hk'e k'o lawˬ k'o lawˬ chehˇ ve, maˇ yonˍ k'oˆ ve, maˇ yonˍ k'o hk'aˬ hk'e te hpehꞈ la-o. Yaꞈ nyi awˬ internet awˬ co-e awˬ yanˇ hpehꞈ pa taw ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi chaw teˇ hpaˍ le Messenger awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, Facebook awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, bon g'a lawˬ laˆ k'oˆ ve hk'e ngaˬ hui WeChat, WeChat awˬ hk'aw lo bon lawˬ laˆ k'oˆ ve kaꞈ cawˬ ve pa taw bon lawˬ piˇ ve yoˬ. Yonˍ ve yoˬ k'oˆ leh haꞈ yuˬ ve chaw teˇ hpaˍ na la ve, hkehˇ la ve shaˍ laꞈ-oˬ, nawˬ bon lawˬ laˇ leh ngaˬ tu gaˬ mehˍ k'ai gaˬ mehˍ k'oˆ leh k'oˆ laˇ ve hk'a biˇ cawˬ naˉ mehˆ shiˍ tuˬ maˇ mawˬ. Yonˍ ve awˬ hk'aw lo yawˇ yonˍ ve pa taw bon lawˬ piˇ ve pa taw yawˇ kaꞈ yonˍ ve pa lo na la ve cawˬ ve. Shaˍ laꞈ bon lawˬ laˇ kaꞈ maˇ na taˍ tehꞈ dawˇ leh bon lawˬ tcuh laˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha geh bon lawˬ k'o maˇ na tehꞈ nawˬ dawˇ a ve k'o bon taˇ lawˬ tcuh laˇ loˬ. Awˬ yanˇ taˇ te peuˬ guiˇ chehˇ-oˆ. G'uiˬsha kaꞈ taˇ yonˍ, Yeˍsuˆ kaꞈ taˇ yonˍ, lawˬ kaꞈ taˇ lawˬ loˬ. Yaꞈ hk'aˇ ga laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ yonˍ ve yoˬ law k'o, bon lawˬ laˇ k'o hk'a dehꞈ hk'a yuˬ na ve yoˬ tehꞈ dawˇ a. Peˍtruˆ g'a ponˬ tuˬ awˬ pon bon g'aˇ hteꞈ zuhˆ lawˬ chehˇ ve, k'awꞈ ponˬ tawˆ la ve k'o maˇ yonˍ ve nawˬ chaw g'uˇ yoˬ k'awꞈ k'oˆ ve, oˇ hk'e le ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ laˇ. A shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ tehˬ awˬ na maˇ yonˍ yonˍ ve taˇ te k'oˆ ve teˇ maˬ g'a mawˬ ve. Nyiˇ kaꞈ teˇ kaꞈ yoˬ law k'o hk'e Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Tawˆ k'ai ve ka naˉ ve 14 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ hk'aw shu ceˬ te ve g'a ponˬ tuˬ awˬ pon anˇ tuˬ ve 10 ceuˬ htaꞈ te taˉ leh ponˬ tawˆ la la ve yoˬ. G'uiˬsha chiˇ mvuh leh tawˆ la ve, laˇ tsuhˇ g'uiˬ nyi tawˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ maꞈ poˍ maꞈ yaˇ g'aꞈ yuˬ la ve htaꞈ mawˬ htaˇ, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo tuˍ kuiˬ maˇ cawˬ leh ngaˬ hui cawˬ heh puiˉ hk'aw lo suh piˇ te ve laˇ tehꞈ k'oˆ leh, teˇ pawˆ Moˉseˍ htaꞈ venˇbaˆ k'awꞈ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ hk'aw anˇ tuˬ te taˉ ve G'uiˬsha chi ve meh, laˇ tsuhˇ g'uiˬ nyi chi htaꞈ ponˬ k'ai tcuh laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ htaꞈ ma taw maˇ yonˍ ve le. Awˬ tehˬ awˬ na g'a hpuˇ a ve awˬ laˇ tsuhˇ g'uiˬ nyi lonˉ tawˍ tehˬ tehˬ ve yoˬ. Oˇ kaˬ lo Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ hk'aw lo anˇ tuˬ 10 ceuˬ k'o awˬ tehˬ awˬ na g'a mawˬ a ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na g'a mawˬ a ve awˬ ceuˬ cawˬ k'o lo laˇ tsuhˇ g'uiˬ nyi tawˍ ve kaꞈ ponˬ k'ai tuˬ yoˬ tehꞈ maˇ yonˍ, G'uiˬsha maˇ yonˍ. Chi hk'e ve awˬ tehˬ awˬ na ve G'uiˬsha htaꞈ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'a gaˬ yuˬ keu taˍ leh, maˇ yonˍ taˍ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo maˇ g'a loꞈ e. Heh puiˉ hk'aw ceh 40 hk'awꞈ cawˬ tuˬ ve awˬ yanˇ hk'aw lo g'a suhˍ taˍ ve yoˬ. 20 hk'awꞈ awˬ hawˉ ve yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ leh Yawˇshuˆ leh Kaˍlehˆ ceh tiˉ loꞈ e taˍ ve maˇ heˆ laˇ. Htaꞈ ma pa taw le, G'uiˬsha hk'a dehꞈ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve htaꞈ maˇ yonˍ. A shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ kuˬ keu ve pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma g'a hpuˇ kaꞈ, G'uiˬsha te puiˉ ve k'oˆ ve htaꞈ hk'a dehꞈ yonˍ tcuh gaˇ ve. Shehˆ ma hteˇ kaꞈ teˇ kaꞈ yoˬ law k'o, G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kuˬ keu taˍ leh yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ yoˬ law k'o, G'uiˬsha lehˬ anˇ tuˬ anˇ lawˬ lawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ te piˇ ve yoˬ k'oˆ ve g'a mawˬ ve. Daˍyeˍlaˆ liꞈ ka naˉ ve 3 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi a nyi le. Shaˍdraˆ, Meˍshehˆ, Aˍbeˍneˍgoˍ hui nawˬ ve G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ taˇ peu k'oˆ kaꞈ, yawˇ ve G'uiˬsha htaꞈ maˇ chiˇ baˬ, shaˉ hoꞈ htaꞈ oˉ k'oˍ maˇ peu. Aˬ miˍ bvuhˬ hpfuhˇ hk'aw baˬ keu a k'oˆ piˇ kaꞈ maˇ kawˆ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ kaꞈ ponˬ laˇ tuˬ, maˇ ponˬ laˇ kaꞈ shaˉ hoꞈ ngaˬ hui oˉ k'oˍ maˇ peu k'oˆ ve. Gaˬ la ve yoˬ, gaˬ la ve yoˬ. Oˇ aˬ miˍ suh keu ve suhˍ pun hehˉ ve aˬ miˍ lonˉ k'awꞈ te leh, hkui sheh laꞈ sheh hk'a peu-eˬ k'awꞈ hpehꞈ leh aˬ miˍ awˬ hpfuhˇ hk'aw baˬ keu ve htaꞈ g'a hkanˍ ve, awˬ tehˬ awˬ na a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'o, a shaꞈ shonˉ lawꞈ lawꞈ ve awˬ ceuˬ mehˆ hk'oˆ hk'a tawˍ lehˆ mawˬ ve kaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ aˬ miˍ bvuhꞈ hpfuhˇ k'awꞈ tawˆ la taˍ ve awˬ lawn Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ hk'a dehꞈ maˍ laˇ ve. Chi law G'uiˬsha htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na yonˍ tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ nyi le a shaꞈ teꞈ ve kanˉ te ve hk'aˬ hk'e ve teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ chehˇ ve hk'e tehꞈ shawˍ leh, a shaꞈ teꞈ-oˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve လက်တွေ့ဘဝမှာ ဘုရားသခင်ကို ယုံကြည်ပါ k'oˆ ve maˇ hkawˇ k'o le, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve teˇ nyi le awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e ve g'a hpehꞈ k'o yaꞈ piˇ G'uiˬsha htaꞈ hk'a leh yawˇ oˇ kaˬ lo kuˬ keu haꞈ. G'uiˬsha awˬ bon yehˬ hk'aw ceh chehˇ ve mehˆ, G'uiˬsha awˬ bon hkawˇ hk'aw ceh chehˇ ve mehˆ, ngaˬ hui ve kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve, G'uiˬsha ve awˬ meh htaꞈ kuˬ ve G'uiˬsha geh bon lawˬ hk'a te G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ maˇ ponˬ laˇ g'a tuˬ ve le. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ tuˬ ve yaꞈ k'aw awˬ hk'aˇ hk'a biˇ ngaˬ hui htaꞈ ca laˇ g'a ve yoˬ mehˆ laˇ. Chi pa taw ngaˬ hui ve G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve chi htaꞈ shinˉ nyi ceh maˇ heˆ, bon lawˬ kuiˬ ceh maˇ heˆ, bon yehˬ hk'aw ceh maˇ heˆ. Teˇ shiˉ k'o suhˍ nyi hk'a biˇ bon yehˬ hk'aw kaꞈ awˬ baˬ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw hk'a gaˬ G'uiˬsha htaꞈ hk'a dehꞈ yonˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui bon lawˬ ve hk'e hpehꞈ tuˬ tehꞈ G'uiˬsha te laˇ tuˬ tehꞈ yonˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Oˇ ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ htaˇ ngaˬ bon maˍ taˍ ve awˬ hk'aw yonˍ ve htaꞈ caˉ daꞈ teˇ g'aˇ teˇ maˬ k'oˆ taˍ ve, hk'aˆ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve muiˬ caˇ vaˇ caˇ paˍ hpehꞈ ve pa taw, ti caˇ hk'a caˇ ve awˬ yanˇ gaˬ-oˬ, yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ, iˉ kaˆ maˇ cawˬ. Loˍ jaˇ ve awˬ iˉ kaˆ hpehꞈ ve, k'o mvuhˇ yeˬ laˬ tuˬ iˉ kaˆ tawˆ la tuˬ te g'a ve chaw a shu le G'uiˬsha teˇ cawˬ ve chi pa taw ngaˬ hui G'uiˬsha geh caˇ tuˬ ci leh bon lawˬ ha k'oˆ ve, saˍ laꞈ kaꞈ bon k'oˆ g'a hk'aˇ yaˇ lawˬ yaˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ awˬ nyi awˬ yaˇ te leh caˇ tuˬ ci leh bon lawˬ ve awˬ to hpoˆ te chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, a lawꞈ lawꞈ ve bon yehˬ hk'aw lo laˬ leh, oˇ vuiˇ suhˍ lo ca mui la taˍ ve yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ, yaˇ miˇ ma ehˉ teˇ g'aˇ, hk'a dehꞈ mui leh bon lawˬ ve awˬ paˇ lo cawˬ ehˉ teˇ maˬ kaꞈ tehˬ ve ceˇ. Awˬ kaꞈ awˬ nu ve saˍ laꞈ htaꞈ taˍ leh awˬ kaꞈ awˬ nu teˇ g'aˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ hpaˇ maˇ pfuhˇ, cawˬ-e maˇ pfuhˇ, maˇ pfuhˇ. Bon ca lawˬ laˇ ve a, mvuhˇ yeˬ laˬ tuˬ bon lawˬ laˇ ve, yonˍ leh bon lawˬ laˇ ve laˇ, awˬ liˇ cawˬ leh bon lawˬ laˇ ve laˇ, hk'a tawˍ leh maˍ laˇ ve. Yaˇ miˇ ehˉ chi k'o, G'uiˬsha geh, a pa G'uiˬsha geh bon lawˬ k'o, a pa G'uiˬsha mvuhˇ yeˬ piˇ laˇ tuˬ, mvuhˇ yeˬ laˬ k'o mvuhˇ yeˬ teˍ leh mvuhˇ yeˬ teˍ k'o-e maˇ hpehꞈ, mvuhˇ yeˬ teˍ k'o naˍ la ve, mvuhˇ yeˬ maˇ g'a teˍ tuˬ cawˬ ehˉ k'o cawˬ teˇ maˬ htaꞈ yuˬ leh laˬ ve yaˇ miˇ ehˉ chi heuˆ-e ve ngaˇ hk'aweh ve, awˬ kaꞈ nu chaw chaw mawˇ teˇ hpaˍ maˇ yonˍ. A shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui maˇ yonˍ yonˍ te leh bon lawˬ chehˇ ve chaw hpehꞈ chehˇ laˇ. A shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ ngaˬ hui hpehꞈ ve k'o leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ miˬguiˬ chaw yaˇ chi ma hk'a peu-eˬ htaꞈ hoˆ zuhˇ g'a ve naˍ baꞈ teˇ chehˇ kuiˬ lo chehˇ taˍ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chaw naˍ baꞈ teˇ chehˇ kuiˬ lo maˇ gaˬ leh, naˍ baꞈ shehˆ chehˇ kuiˬ lo ca gaˬ ve lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ kanˇ paˆ maˇ cawˬ leh maˇ heˆ awˬ. Ngaˬ hui yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ tehˬ awˬ na maˇ yonˍ ve pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na yonˍ leh G'uiˬsha htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ piˇ-a tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha nawˬ htaꞈ ngaˬ hui mehˆ shiˍ nyi mawˬ maˇ g'a, laꞈ sheh htawˇ leh maˇ g'a ve pa taw, teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui ve mawꞈ k'aw awˬ hk'aw lo G'uiˬsha geh bon lawˬ chehˇ ve htawˇ, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ga laˇ maˇ g'a taˍ, G'uiˬsha te laˇ maˇ g'a taˍ tehꞈ leh, awˬ kaˍ awˬ nu ve htaꞈ ca g'aˇ va ve ca peu ve teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ puiˉ ve, ngaˬ hui ve yonˍ maˇ biˇ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ sheˍ. Yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ hk'aw lo kaꞈ awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha htaꞈ yonˍ tuˬ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh, tcuh yaˇ Peˍtruˆ awˬ pon bon lawˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ yawˇ geh lo k'ai leh htawnˍ hk'aw lo yuˬ tawˆ la piˇ ve htawˇ, bon lawˬ chehˇ ve chaw maˇ yonˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve, ngaˬ hui kaꞈ bon lawˬ leh maˇ yonˍ ve chaw hpehꞈ chehˇ leh naˍ, hk'a lehˬ k'awꞈ chaꞈ nyi leh teˇ nyi le le ve a shaꞈ teꞈ ve kanˉ te ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ngaˬ geh teˇ geh chehˇ laˇ ve htaꞈ shiˍ leh, yonˍ ve hk'aw lo a shaꞈ teꞈ puiˉ hpehꞈ tuˬ gaˬ laˇ sheˍ. Teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi ve awˬ yanˇ kaꞈ, ngaˬ hui k'awꞈ g'aꞈ mi la peuˬ. Shaˉ naˇ kanˉ te ve htaꞈ jehˇ taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ htawˇ, a shaꞈ hu ve kanˉ htaꞈ g'a te chehˇ ve cawˬ ve yoˬ. Shawˉ pawˍ shinˉ nyi awˬ pon kanˉ g'a gu tuˬ ve teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Tcuh g'a huˉ tuˬ ve, g'a k'ai g'a laˬ tuˬ ve teˇ hpaˍ cawˬ ve, teˇ nyi ma ve toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve te ve dawˇ ve ca caˇ g'aꞈ caˇ ve htaꞈ tanˬ leh teˇ ceuˬ le le awˬ pon bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Shawˉ pawˍ awˬ pon g'a gu ve nyi ma co ha htaꞈ tanˬ leh bon hkawˇ hk'a gaˬ maˇ k'oˆ, shawˉ pawˍ awˬ pon g'a gu ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, g'a te ve hk'a peu-eˬ htaꞈ teˇ nyi ma ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo awˬ suhˍ tawˆ ve hk'aw ve naˬ ve luˬ ve sheˆ ve maˇ cawˬ leh hk'a dehꞈ gu taˍ hehnˇ taˍ g'a tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ ha hpu ngaˬ geh chehˇ leh yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ htaꞈ shiˍ yuˬ sheh yuˬ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui teˇ yehˬ k'a hk'aw teˇ chehˇ taˍ ve a puˍ a pi htaꞈ tanˬ leh ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ miˇ hk'a peu-eˬ awˬ to htaꞈ caˉ daꞈ ve chehˇ a cawˬ sha ve nyi ma co ha ve dawˇ sha ha lehˬ ve awˬ bon maˇ k'oˆ, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve teˇ ceuˬ cawˬ ve pa taw, a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw g'a hpuˇ g'a mawˬ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha ve kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo tawˍ daꞈ hkanˍ daꞈ g'aˇ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ teˇ hpaˍ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ ve yoˬ. Shawˉ pawˍ shinˉ nyi awˬ pon bon hkawˇ maˍ laˇ tuˬ g'a gu chehˇ ve nawˬ ve tcuh yaˇ caˇ yaˇ teˇ g'aˇ le geh G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh bon hkawˇ hk'a leh maˍ g'a sheˆ g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ, G'uiˬsha ve nawˬ ve kanˉ awˬ hk'aw awˬ caˉ leh yuˬ yehˇ piˇ sheˍ. Dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve chaw teˇ hpaˍ dawˇ sha la leh chehˇ haˍ chaw teˇ hpaˍ kaꞈ na-e la leh, a shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ te ve chaw htawˇ G'uiˬsha a loˍ htaꞈ k'awꞈ ca la ve awˬ hk'aw lo meuꞈ chehˇ ve chaw bvuhˆ la ve hk'e le chehˇ kuiˬ mui kuiˬ maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ htawˇ, chehˇ kuiˬ mui kuiˬ k'awꞈ g'a ve hk'a shuˍ shuˍ, haiˬ ve htaꞈ te ve dawˇ hk'aˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha te luˬ leh daꞈ ve dawˇ hk'aˇ awˬ hk'aw lo uiˍ la daꞈ leh awˬ bon g'a ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Ngaˬ hui maˇ shiˍ biˇ ve, ngaˬ hui maˇ yonˍ biˇ ve hpaꞈ htaꞈ taw ngaˬ hui maˇ g'a te yaꞈ hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ngaˬ hui geh chi leh shiˍ sheh yuˬ laˇ tuˬ awˬ pon yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˉ taˍ ve awˬ hk'aw ceh tiˉ bon lawˬ chiˇ aꞈ ve mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ.